croesawu fi ar yma i wneud i waith i'r ail. Ac yn gyntaf, diolch yn fawr iawn i'r ymgyrchwyr sydd o'n brwydro mewn ir i aderad. Does am lot o bres fydd y llwybred, ond mae pobl sydd wedi cael y bres yma i ddod chi a Dafydd o Cyngor Sir Gwynedd wedi gwneud hyn i ddigwydd. Mae'n hollol ffantastig. Ond mae'n bwysig cofio, Tynal Tywyll ydi o. I ddodi'r gair ni, a gallai i sôn am yr egl rhywun. Ogwen yn Tynal Tywyll. A mae rhaid i ni ddeud bod pobl y Gwynedd maen nhw wedi breuddwydio am hon ers blynyddoedd.